Eski gagn drwa pou enn misie fer namaz avek enn short trwa kar, anba zenou ziska tibia? Li obligatwar pou enn madam e enn misie kouver so satr awrat dan namaz, ouswa li lor lari, ninport kot li ete, enn misie touletan li bizin kouver so satr awrat, e enn madam osi bizin kouver so satr awrat. Enn madam, so satr awrat, li koumans depi so latet ziska so seviy. Pran so latet ziska so seviy, li obligatwarman pou li kouver, sof so figir, so pwagne lame ek so lipie kapav res dekouver. Enn madam, so satr awrat koumans apartir so latet ziska so lipie. Sof ki so lipie, so vizaz, so pwagne lame e so lipie kapav vizib. Me enn misie, so satr awrat, li koumans apartir so lonbri ziska so zenou, setadir anba so zenou. Me pou akonplir swalat, enn om oubien enn madam, li pou bizin kouver so lekor konvenableman. Enn misie ek enn madam, li bizin kouver so lekor konpletman. Sa se adab namaz, enn kiksoz bien inportan. Adab swalat, adab masjid, adab swalat, setadir enn dimoun li bizin met enn labiyman respektab. Parski la, li pe al debout devan so Kreater, li pe al debout devan Allah Rabbul Alamin. Imazine si ou ena pou al debout dan lakour. Imazine si ou ena pou al dan enn maryaz, si ou ena pou al dan enn resepsion, ou pa pou met enn t-shirt. Si ou ena pou al enn maryaz, enn resepsion, ou ena pou al lakour, ou pa pou met enn short trwa kar, ou pou met enn labiyman respektab. Sinon, dimoun pou riy ou, dimoun pou fer boufonn ou, pou fer boufonnri avek ou. Alor, ou met enn linz respektab. Alor, koumsamem, kan enn mousalman, li pe al fer namaz, li pe al akonplir swalat, alor, li bizin fer so mie posib, li met enn bon linz, enn zoli linz. E fode pa osi ki kan nou pe al akonplir swalat, nou pe met sa linz ki nou ena pou mete pou al dormi la. Bon, ena dimoun, li fini met so linz dormi lor li, li pe met sa mem linz pou li al masjid, pou li al akonplir swalat. Non, kan ou al debout devan Allah Rabbul Alamin, ou bizin met enn linz respektab. Met enn short trwa kar, namaz la pou valab. Me fode pa nou fer li vinn enn labitid. Par exanp, si enn dimoun li finn al laplaz, inn ariv enn ler pou fer namaz, li met enn short trwa kar, alor li kapav fer namaz la. Me selman, souvan defwa, kan bann frer pe met enn short trwa kar, kan li pe asize dan tahiyat, so zenou finn fini paret. Kan so zenou finn paret, so wazou finn fini kase, so namaz finn fini kase. Akoz samem bann oulama kiram dir, preferab ou met enn pantalon konplet, enn long pantalon. E si enn fwa ou finn met short trwa kar, ou fer namaz, e parfwa li kapav vinn enn labitid, alor sa, li kapav vinn enn fitna dan nou sosiete. Souvan defwa nou pou trouve bann short trwa kar ki vreman, li, nou pe dir li, li trwa kar, me selman kan ou pe asize avek sa short la, li vinn enn ti short.